Selami Ark. Bir arkadaşım istedi. Ben de yaptığım slime videosunun PT2'sini çekiyorum. Anı bugün yaşandı. Evet bastıyorum. Şimdi okuldan çıktıktan sonra potaya çantalarımızı bırakıyoruz. Belimiz gelene kadar. Sonra benim anamla babam almaya geldi. Ben öğretmenime bay bay dedim anamla. Babam birlikte gidiyoruz. Yetiştik baktık çantam yok. Şaşırdık çok. Sonra anlaştık ben babamla. Kalacaktım anam çantamı alıp gelecekti. Biz de babamla birlikte canınız çekmesin. Ama mantı almak için sıraya girdik. Aldık gidiyoruz. Bu arada 2 anılık bir gündü bugün.